Nunatsinni matoqqasumik parnaarussivissap siulliup ammarnissaa qanilliallappoq. Persuarsiornaqisumillu nappaanersiortoqarpoq. Nalinginnaasumik sanaartortakkatsinnik inissianik allaanerunera malunnarpoq. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, minutsialunni kingusinnaalaaratta tamannaajuusaarutigaarput, taamaattoq sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Rubinisiorfimmik sinnattoq sapaatip akunnerata siuliani ajalusoorluinnaraluartoq neriuutissaqaqqilerpoq. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfiginiarneqartoq aappaluttoq True North Gems Greenlandip akiliisinnaajunnaarneratigut matuneqartoq piginneqatigiiffiup Leonhard Nilsen & Sønner Greenland A/S-ip pisiariniarlugu Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqarpoq. True North Gems Greenland aningaasanik 133 millionit koruunit missaanik amigaateqarluni ataasinngornermi septembarip ulluisa tallimaani akiliisinnaajunnaarpoq. Leonhard Nilsen & Sønner Greenland A/S, LNS Greenlandimik naalisarneqartartoq, True North Gems Greenland akiliisinnaajunnaartoq aktiatigut 27 procentimik piginneqatigiiffigisimagaluarpaa. Maannalu tassa Norgemiunit pigineqartup LNS Greenlandip nunatsinni immikkoortortaqarfiata rubinisiorfiginiarneqartup pisiarinissaanut Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqarpoq. Suliamut aningaasaliingaatsiarnikuuvugut. Aningaasaliisussanik utaqqisimavugut, aningaasaliisoqarpammi aatsaat suliaq ingerlaqqissinnaammat. Aningaasaliisoqanngilarli. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen attaveqarfigaarput. Nuunu, LNS Greenlandip rubinisiorfik pisiarerusuppaa. Rubinisiornissamita qaqugu aallartissinnaassava? Tassa akiliisinnaajunnaarnermi akisussaasumit oqaatigineqarpoq sapaatit akunneri marluk ingerlasinnaasut una qinnuteqaat Namminersorlutik Oqartussani suliarineqarnera. Tassa LNS Greenland sapaatit akunneri marlunni utaqqisariaqassapput una ilumut aappaluttumi rubinisiorfik pisinnaanerminnik. Nuunu, taava imaappoq suli pigilersimanngilaat? Tassa qinnuteqarput allaffissornikkut ingerlatsinerit maanna ingerlanneqarput, taamaammat suli pigilinngilaat, tamanna aamma suli pigilerneraat suli paasisinnaanngilaat. Rubinisiornissamut akuersissutit True North Gems Greenlandip pisimasaat qanormita ilineqassappat? Tassa uani allaffissornikkut tamakku tamarmik maanna misissorneqarput, tassa qinnuteqaatigivaat licensinik taaneqartartut, tassa akuersissutit taakku qanoq ilillutik LNS Greenlandip tigoqqissinnaaneraat. Tassa True North Gems Greenlandip pigisimasai LNS Greenlandip tigusinnaaneraat qanoq massakkut misissorneqarput, tassa akuersissutit tamarmik LNS-imut ingerlanneqarnissaat massakkut misissorneqaleruttorput. Aa. Qaqugu rubinisiorneq aallartissinnaaneranik oqaaseqartoqarpa? LNS-ip pisortaanerata oqaatigivaa tassa una paasigunikku ilumut rubinisiorfik una aappaluttoq tigunerlugu. Paasigunikku tigussagunikkulu ingerlaannaq rubinisiulernissartik siunnerfigaat. Taava akiliisinnaajunnaarnermi akisussaasup oqaatigivaa una LNS-ip tigunissaanut neriuuteqarluarlutik. Danmarkimi Folketingimi qaammatini 15-ini kingullerni naalakkersuisuutitaqareersut ikinnerussuteqalersinnaapput. Naalakkersuisuutitaqartunummi tapersersuisut Dansk Folkeparti aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummik naalakkersuisuutitaqartut Venstre aamma illuatungiliuttut Socialdemokratit suleqatigerusuppai. Taamaattoqassappallu Parti Liberal Alliance tapersersuiunnaassaaq. Naalakkersuisuutitaqartullu Venstremeersut ikinnerussuteqalerlutik. Folketingimut ukiamut qinersisoqaratarsinnaanissaa Dansk Folkepartip De Konservativillu maanna ilimagilerpaat. Mamakujuit allakkatigut tikinnikut, taava mamakujuit akornanni ilillugu. Ikiaroornartulerisut Danmarkimiit Aasiannut Nuummullu hashimik katillugit 5 kiilomik ukiup aappaa avillugu anngiortumik eqqussuisimasut politiinit paasineqarput. anngiortumik eqqussorneqartut akileraaruseриsunit paasineqartarsimapput. Tamannalu tunngavigalugu ikiaroornartulerisut ilaat ataaseq angut 25-nik ukiulik Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sapaatip akunnerata siuliani eqqartuunneqartoq AG allaaserisaqarpoq. Eqqartuunneqartup unnerluussutit tallimaasut ilaannai nassuerutigai. Ukiunilu marlungajanni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Tamatuma saniatigut 160.000 koruunit arsaarinnissutigineqarput, suliamullu aningaasartuutit akiligassanngortinneqarlutik. Ikiaroornartulerinermut akuusut allat tallimat eqqartuussivimmut sassartinneqarnissartik suli utaqqivaat. Angallannikkut nutaamik kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqartoqarnerata kingorna Air Greenlandip Kujataani angallassisuunini Disko Linemut tunniuttussanngormagu Air Greenlandip Kujataani sulisui 37-usut soraarsinneqassapput. Nanortalimmi heliportimi sulisut pingasut, Qaqortumi arfineq-pingasut, Narsamilu pingasut ukioq nutaaq aallartippat suliassaarutissapput. Taakkua saniatigut usilersuisartut qulimiguulinnut atorneqartunut mekanikerit, pilotit allallu atorfiit katillugit 23 aamma atorunnaassapput. Air Greenlandip Nuummi sulisui arfineq-pingasut aamma soraarsinneqanngikkunik atorfimmik allamik neqeroorfigineqartariaqalissapput. Air Greenland Nanortalimmut, Qaqortumut, Narsamut nunaqarfiinullu qulimiguulimmik angallassiunnaarpat Air Greenlandip Kujataani sulisui 37-usut soraarsinneqartariaqassapput. Allatut ajornartumik taamak aaqqiissuteqartariaqalernertik Air Greenlandip pisortaanerata ajuusaarutigiinnartariaqarpaa. Qaqortumi Nanortalimmi Narsamilu qulimiguulinnit mittarfiit ukiortaamiit atorfissaaruppata heliportini sulisut soraarsinneqartariaqassapput. Qaqortumi heliportimi qamani sulisut soraarsitaasussanngornertik pillugu unnugu ataatsimiittussaasimapput. Massakkut taperserneqarsinnaanissaminnik kissaateqanngillat aqagulu oqaaseqartitsisinnaanерtik naatsorsuutigaat. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq ukiortaamiit aallartippat Disko Line A/S annermik imaatigut Kujataani angallassisalissaaq. Ukiup qaammataani sorlerni Disko Line A/S imaatigut silaannakkullu angallassisassanersoq massakkut suli qulakkeerneqanngilaq. Air Greenlandilli Kujataani sulisui 37 soraarsinneqartariaqassasut qularnarunnaareerpoq. Den aktivitet, som Air Greenland har i Sydgrønland. Air Greenlandip Kujataani ingerlatai unittariaqalissapput. Tamannalu Air Greenlandimiit ajuusaarutigineqaqaaq. Det er vi da rigtig kede af. Tamanna ajuusaarutigisorujussuuarput, suliassaq ukiorpassuarni naammassillugu suliarisimavarput, pitsaasumillu naammassisimagipput isumaqarpunga. Sulisut pikkorissut ukiorpaalunni sulisorisimasagut inuulluaqqusariaqaleratsigit ajuusaarutigeqaarput, ulloq Air Greenlandimut pitsaavallaanngilaq. Pilotniunni, så tager vi Kent med. Sulisut ilaat suliffimmut allamut neqeroorfigineqarsinnaasanersut ulluni qanittuni Air Greenlandimiit misissorneqassaaq. Suliffissarsissunneqassanersulli massakkut qulakkeerneqarsinnaanngilaq. Men det er der ikke nogen garanti for, at vi har de jobs, og der er jo heller ikke nogen garanti for, at Kisianni qulakkeersinnaanngilarput suliassaqartissanerlugit imaluunniit allamut nuukkussinnaanersut qulakkeersinnaanngilarput. Taamaammat Air Greenlandip Kujataani sulisui ulluni qaninnerni allagarsiassaqassapput. Fra nu af og frem i de kommende dage. Massakkumiit ullut tulliuttut ilanngullugit sulisorpaaluit Air Greenlandimiikkunnaarnissaanik kalerrittariaqassavagut, tassanilu sulisut 45 pineqarput. Qulimiguullit mittarfiat una siunissami qanoq atulissanersoq Disko Line A/S-imiit aamma Air Greenlandimiit massakkut akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Selve heliporten, de hører jo under Qulimiguullit mittarfiat mittarfeqarfiit ingerlataraat timmisartortitseqatigiiffimmit allamit atorneqarsinnaanera periarfissaavoq, kisianni Air Greenlandimiit naamik. Men det bliver jo ikke Air Greenland. Angallannermiiginnassaagut. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiorneq innuttaasut isumaat malillugu suliarineqarpoq. Attaveqarnermut naalakkersuisoq taama naqissusiivoq. Ilaasunik nassiussanillu kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornermut isaasalerlugu ajorsartut pakatsipput. Soorunami pakatsinaqaaq, qinigaannginnami uagut siunnersuuterput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornissaq pillugu Alu Airlines siornali 2015-imi kiffartuussassanut isumasiuillutik ingerlatsisimagaluarput. Ukiarli angalagatta suliffeqarfiit inuillu angalasartut tusarniaavigiartoratsigit suna kissaatigинeraat, taanna najoqqutarinerullugu neqeroorusiornikuuvugut soorunami. Taamaattumillu suliffeqarfinnik innuttaasunillu tusarniaareernerup kingorna siunissamut qulakkeerinninnissaq anguniarlugu qulimiguulinnik naleqquttunik neqerooruteqartoqarsimagaluarluni. Ukioq kaaviiaarlugu Diskobugtimi Kujataanilu timminissarput qulimiguulinnik neqeroorfiginikuuarput. Tassanilu ilanngunnikuullugu qulimiguulik S92-imik attaanaartartoq ataaseq ekstra arlaannik ajutoortoqassagaluarutta imaluunniit amigartuussagaluarutta ilaasussanut inissanik ikkunneqarsinnaasoq. Innuttaasulli qulimiguullit kissaatigisimanngillat. Ukiut siuliinili innuttaasut taavalu aamma kommunip umiarsuakkut periarfissaqarnerunissartik ujartornikuuaat, ukiut siuliini ajornarsimavoq isumaqatigiissutit taakku kiffartuussinermi isumaqatigiissutit sivitsuinnartarsimapput arlalinnik pissuteqarlutik. Alu Airlinesimiillu tupaallaatigineqarpoq imaatigut angallassinerit isumaqatigiissummi salliutinneqarsimammata. Ajoraluartumik naatsorsuutigisimannginnatsigu umiatsianut uteqqeerusunneq. Naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissummi anguniagassatut allaqqasut ilagaat Qaqortup Narsallu akornanni mittarfiliortoqarnissaa. Taamaluttaaq Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Kangaatsiami Nanortalimmilu timmisartunut sulisusalinnut mittarfiliortoqarnissaa anguniarneqassasoq. Tassa silaannakkut angallannerup pitsanngorsaavigineqarnissaa anguniarneqassasoq. Taamaattorli innuttaasut allatut isumaqarnerat matumani malinneqarsimavoq. Tassa inuiaqatigiinni alloriaqattaarnerput ingerlavoq uanilu aamma, tassa taanna pingaarutilik sungiunniagassarput, angallatseriaaseq qanoq ittoq innuttaasut kissaatigineraat soorlu Kujataani umiarsoornerujumallutik kissaatigisarnikuuaat taannali maani anguvarput qujanartumik. Taava qanoq aamma iluarisimaarneqartiginersoq uani piffimmi aamma taanna soorunami ilinniutigissavarput. Qulequtarisarput tikiinnaqaarput. Matoqqasumik parnaarussivissap ammarnissaa qanilliallappoq. Ullumi persuarsiutaasumik nappaanersiorneqarmat alaatsinaakkiartorpugut. Matoqqasumik parnaarussivissap ammarnissaa qanilliallappoq. Persuarsiortumik nappaanersiorput. Så er der rejsegilde. Pisarnertullu. Goddag og velkommen alle sammen til rejsegilde for den nye anstalt. Oqalugiartoqarluni. Det er dejligt at se, så rigtig mange I er kommet. Vi skulle have været, som annonceret, over i portbygningen på første. Hurra! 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 Tak for ordet. Pølsinik, sodavandinik immiaqqanik viininillu sassaallertoqarpoq. Parnaarussivissaq 8389 kvadratmeterisut annertussuseqartoq isikkunikkiartuaarpoq. Parnaarussivissamillu sanasut aasakkut ukiukkullu sila qanorakkaluaraangalluunniit sulisarsimapput. Parnaarussivissallu sananera allaaneruvoq. Sulianerujuugami. Nalinginnaasuunnginnami aamma uku saviminertai. Sulianerujuugami. Taama projekti allaanerusaarnermut soorlu betongiinnangajassuaq qammaffigissagaanni aamma. Nalinginnaasumik sanaartortakkatsinnik inissianik allaanerunera malunnarpoq. Unamminartortaqalaarpoq kisianni suliaralugit imaattoq. Ilinniuteqarfigalugillu pigatsigu nuanneqaaq. Ukua ineerarpassuuneri taavalu Uku ataatsikkut kuisassat trekantit, kerner taamatut taasagut. Taakku aallaqqaammut misilittagaqarfiginikuunagu ilitsersuunneqarluta pilluta, ilikkariartupallalertorpugut qujanartumik. Ajunngilara suliaqarnaqaaq allanngortuullu suliaqarnaqaaq. Tamaara. Taamaalillutik nappaanersioreeramik naammassinissaanut ulapputeqqissinnaanngorput. Syriami sakkuaakkunnaarnissamik isumaqatigiissuteqarneq ullunik marlunnik sivitsorneqartussanngorpoq. USA Ruslandilu taama isumaqatigiipput. Inunnut ikiuukkiartortussat ikiuuffissaminnut apuussinnaasimanngillat, taamaattumillu sakkuaakkunnaarnissamik isumaqatigiinneq sivitsorneqarpoq. Assini ukunani takusinnaasatsinni illoqarfiit eqqissiviilliorfiunerpaasut ilaanni Aleppomi maanna eqqissimalluinnarpasipput. Sakkuaakkunnaarnermi ataasinngormat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunulli aallartimmat ataqqineqarsimavoq. Naalakkersuisut sakkutuui pikitsitsinialluunniit suli toqutsimanngitsut Syriami inuit pisinnaatitaaffiinik nakkutiginnittut nalunaarutigaat. Kinap kangiani kiattup anorersuarujussuarpoq. Anorersuarnimmi 1949-miilli nalunaarsuisoqartalermat aatsaat taama sakkortutigisumik nalunaarsuisoqarami. Illorsuit portusuut igalaavi aseruatitersimapput, kallerup inneranik pilersuiniarneq ajornartorsiutaavoq, qarsutsineqarmallu qimuttuitsut sapaatip tungaanut angalasinnaassanngitsut oqartussanniit nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinnut uteqqeriarluta pikkorissarnermut saassaagut. Mobilit, iPadsit assigisaallu isigiarsuttut tappiitsullu attaveqaatitut atorluarsinnaavaat. Tamakkuninngalu atuinissamut pikkorissaasoqartarmat isigiarsuttut tappiitsullu iluareqaat. Tekst. Sæt. Stort. Stort. W. Stort. Stort. S. Paulus napaattooq tappiitsuuvoq, taamaakkaluartorlu mobili atorlugu allaqateqarpoq. Ja. Allagarsianilu arnap nipaani atuarneqarmata paasisinnaavai. Allaffigitikka akilaarakku. Taava illit qallunaatut imaluunniit kalaallisut allattarpit? Qallunaatuunerusoq. Kikkut taava attaveqarfigisarpit? Kammalaatikka taavalu Danmarkimi nalunngisakka imaluunniit nunami allami. Qanoq ilinnut ippa, iluaqutaalluaqaaq? Ilaa, iluaqutaalluaqaaq. Isigiarsuttut tappiitsullu 20-t missaanniittut Sisimiuni katersuupput ilaatigut attaveqaatit pikkorissarfigalugit. Sanngiikkaluarluta isiginiarnermik aap atorsinnaavaat, pissutigalugu ukiut kingullerni teknologi ineriartorpoq. Teknologi malinnaavoq taavalu tappiitsut isigiarsuttut atuinissaminnik aamma periarfissinneqartassuuneq. Isumalerujussuuvoq, inuttut annertuumik pissarsiaqaataasarpoq alloriaatinik assigiinngitsunik taavalu misilittakkat nutaat, paasisat nutaat ingerlateqqinneqartarmata. Tassuuna iluaqutissartalerujussuartut takusarparput. Qarasaasiat attaveqaatillu ilinniarfiginerisa saniatigut ulluinnarni nalinginnaasumik sammisartakkat pikkorissarfigivaat, soorlu nerisaqartarneq, igasarneq, pisuttuarneq assigisaallu naalisarlugu ADL-imik taaneqartartut. Kisimiinngitsutut misiginissaq tassani pingaartittorujussuuarput, katerutillugit oqaloqatigiinnissaat misigisartagai atugai assigiissinnaasarmata. Qujanartumik pilersaarutit saqqummiunneqaraangat tusarniaaffigineqartarpugut taavalu uagut peqatigiiffinnut siulersuisut akuuniartarpugut isummersoqataalluta suut pitsanngorsarneqarsinnaanersut pikkorissarnermi siunnersuuteqartarpugut. Der skal du sætte en, når du bruger voiceover, så skal du sætte en finger på Nunatsinni tappiitsut peqatigiiffiat paasisaqarfigerusukkukku nittartagaat alakkarsinnaavat uunga isi.gl. Uagullu nutaarsiassaatigut allat Nittartakkatsinnik knr.gl-imi aamma atuarsinnaavatit. Uagut aqagu uteqqissaagut, ajunnginniarisi.